wena thanda usilandela abantwana benkosi ezinsizwa zimfaka ejubaneni siyabonga lo mabaso ezweni lasenkandla abantwana benkosi simenyiwe phakathi komuzi ongcwele wasekhwezi siyabonga ukufika amen sifika kahle khulunywa ngenkosi enkulu yasephakame mhlembo wabonwa yithi ukusibona sibonekile nje ukuthi isikhathi wasibona abafana abangathi bephuza asibonekile siyadabuka sithi bakubonanga sakubona kodwa uyathanda akhulunywa ngesibindi lapho sase-Arizona ukusilandela khulunywa ngesibindi sokuthi noma sakhulunywa ziphi izinto ngawe ukhamusha kancane uthi inhlangano yobuba ngizange ngimele awusolikhuluma kanjani ivangeli ngoba selikhuluma khona abafana lezingane lezibizwa ngoboy ethi noma icelile ekhaya idikile uma ngabe kuthiwa into ayikho ebebathi umama nje mntanami ayikho ngiyeza ucelile top ayikho imali lapha ababwakho utawufuna ukuthenga inkomo ibisithengana inkomo lezoke ibisithwala umlomo iphuma idikila iyothi lapha eminyango bese ibiza umama buya mfana wami sikhulume aqala ukusebenzisa imali abathi kulungile usiyongishaya uyihle mengishaya yongane yini oyishumayezayo lesontweni iqanda ngingena ngekani esontweni ligundisa umoho liyazi akekho umuntu ezolitshela ngoba nasekhaya litshelwa bashela baqeda basheli ungayishela zethithe ikhanda lapha nesithemba lethu nje ziqhamuka intombi uliqhameza ngapha uliqhameza ngapha ashela zethithe ikhanda uma endaweni yazi ukuthi zonke intombi idlula la uthathe namba awunginamba uyenza athathe intombi asaboni awungiphilama ithi ngani sekundikile nje so asambona ikhanda liyaduma mayi babo sothumela kanjani ivangeli ukhona otonya abanjalo abafana ofike sekuthela uyaxwayiswa weshela omunye umfana uyaxwayiswa omunye umfana sasuka inkomeni sasizonda ngisho umfana saqaba omuhle umuntu umfana athi muhle sasamfuni sizamdini umdlalisa kabi namhlanje umfana umxwayisa amehlo akangikhuluma indaba kaShembe ngoba isikhathi sinanazo iy'nto zakithi ngiqala ukubona uShembe ngoba 2008 ngibona uShembe ukuthi uNkulunkulu angikhuluma ukusonta mina ukusonta sikhule sizingane sonta thina sasingayo emhlanganweni kwathiwa ngizoxoxa abantu uthi mase kuyanjani ngicela ngathi ngizoxoxa abantu ngeke niye laphana nina niyona kuthiwa uba useduze asilitholanga ithuba lensimbi sazalwa amabhinga
uthi makuduma izulu ashisa amathayi abeke lapha phezulu kwendlu kodwa ethese ibona uShembe zafika nomkhubo omuhle ekhaya zakaza afika nehlabelelo makuduma izulu qale manje kuthatha isihlabelelo bese sibekwa lapha enseni bese sibuka ubaba omkhulu liselihle ithemba hayi beliselihle ithemba kodwa ngiyakhumbula sifike emzasebuhleni angikhuluma lo ndaba ngangiguqile bakhozi benkosi 2007 alukobona uShembe ngamehlo ukuthi uyabonwa ngathi ngiguqile nami ngibambula ilise lenkosi ukuthi wena nkosazana base kuduma ibhanoyi saphendwa sonke walizwa ukuthi liyaphazamisa manje ukunikela laduma ibhanoyi laliyelo wase abantu ababili wase umakoti wase nomnyeni wakhe labantu abakholwa basebenza kumfundisi wayekhona basebelibika udaba bathi sisuka kude sicela ukubona uShembe wayesebadlulisa wabathi wayesebabeka phambi kwesibalo sasezulwini ukuthi wena nkosazana isikhuwa lesihle wena uyathanda sibambula injalo omshulo umuntu amekhaza udaba lakhe lezwakala mina ngisamanga zokubona uShembe ukuthi uyabona ngamehlo ngiyakhumbula ngo5 ukuyocela nje ukuphasa bazothi uthi ngokhulumani kwenze nabantu abambi wayisinika lensizwa yathi Shembe ngizwe ukukhuluma ngawe redweni kwathi uNkulunkulu uyasiza mina nangu nkosikazi wami sineminyaka o5 sishadile abantwana sibatholi wathi wenziwa yini bantu abami manje ubani lonyalele ekhaya bathi baba sizwe redweni wathi abantu abamsenifikela ekhaya la ekhaya yonke iyathola la ekhaya isithuli nulu isithi awuna abantwana wathi baba ngatholi yathi hambuza uma wakho okuzalayo ukuthi ngabathola abantwana ilensizwa unkosi yamakhosi uma akukho lapho esingayile khona naye sesizame yonke le lokuthi wena nkosazana uyazi mntanami ambe kuye ithi Shembe besicela ukubuyela emuva siyomlanda ithi ngoba sihamba ngenyoni isibhanoyi yathi bengicela ukungena ebhanoyini sihamba siyomlanda umama sibe naye size kuwe ukuthi ngumhlambi lakho kuyomsiza sabuyela lezithandani laduma ibhanoyi lahamba wathi imzuzu waze usibambula yini singafiki ngoba kuShembe kufikile ukufika unumber 3 uthi seduze nje wathi umsuzwana sesikhohliwe nanti ibhanoyi yeyi ngoba ngiyashesiswa yiningi yeyi yehle inkosikazi ihamba ngamasokisi ingadini imiqhumuko ukuthi lo mangakhuzuka ngakhala ngendlela ecasile nayo bedlula yathi wena muphi kuthiwa nansi inkosi yavelishwe yathi mayifika phambi kwaShembe baguqa laba babili abashadene yama le nkosikazi yambuza emile yathi Shembe yathi sengifikile ngizothula ngifuna wathi ayiguqa wathi uthi mntana noba ngumsindo la ekhaya ehlisizwe awu ukuphuza utshwala uma wabona lento sayibona uphuza utshwala la ubona ngalutho wathi uzayintombi uyibona iphethe isiqephu esontweni njalo iqalazi ufike esontweni liphi yangalo beyizana kulunga konke sayibona yena lenzathi eyalisiyahla masiza umuntu ekhuluma ngoShembe konke sayibona yayisitshela inkosikazi bathi uthi ehlisa umsindo oba ngumsindo lazo laseni ba-athenda bona bobabili laseni ushiya ulayini yayisisuma indlondlo ngizayiphethe ihambrela esikoshi yayisithi nithi kwenze njani bantu abami wathi hayi lensizwa yathi uyena umama lona nkosi yamakhosi sesimlandile bathi uthi ngotshela phela ingane abantwana yabatholi ngani wathi Shembe uthi umusho njalo uzongixabanisa ney'ngane zami wathi ungixabanisa ney'ngane zami mina ngingathanda ingane amathumba ami engabathola abantwana ngoba yini bathi uthi ngayehlisize mntanami la ekhaya uzosizwa
uthi lathi malake ngikhumbuze lithi wena ufike wathandana nobaba walomfana lahlukana naye nithe uma selihlukene waphindwa wathola omunye wathi pho lokho kusho ukuthini ethi babe nekhuluma athi pho Wawusuthandana nenye insizwa oyitholayo owathi uma ngabe usukhulelwe usuthola umntwana wathi manje nasemakhoniteni ibanga lisekhishini ibanga indaba yalomntwana lona wamthikile uyise yasala nawe nengane owuyitethile incane wawusubona ukuthi isinqumo ukuthi uzwise uyise ubuhlungu ukuthi uyibulala wathi Shembe wathi msungivusela izona wathi izona sengalivuma mina kuJesu zonke enjani lezo zoyivusa namhlanje wathi mntanami wazi lutho ngoJesu wena uma uJesu umazi nalayikhaya ngabe uyasasa uthi ngakubona mntanami kusho ukuthi ngokusaza selivusa imiqwebu isiphila lapho sengathi silehele ngemumva esathi ngakubona nje mntanami anganohamba nami umphethe umntwana uyomlahla emanzini uthi ngalethi uhamba endleleni ithi angihamba nawe ithi wathi uma ufika emfuleni ithi wathi uyiphosa ingane ithi wathi uma uyiphosa ngasengiyidabukela ithi ngayiqaka wathi ayibusikuphi lana kanti uShembe umuntu onjani uthi ngayinqaka uthi asikhathi ngenqaka atshela ilwane ukuthi asingayidli uthi ngayithathela ngapha ngayinikisa kwasomlungu ngathi gogo ngikhulisele ngane kuyothi wayisikhulile isiqala ukusebenza uyomsuhamba wena emhlabeni uthi ngayinikisa kwasomlungu sayikhulisa ngathi ngoyilanda wayisikhulile yayisiphendula ukuthi samhlola saphendwa saphuma koti sathi mntanami awukhuliswa ngomlungu wena lo mlimo phambi kwabantu wathi makoti hayi kunjalo baba ngakhuliswa kuye kanti uthi ngaye abantwana ngeke bathola ngani ufuna abantu umshade ingane zenikhona umfowenu lona besifuna indlela umhlanganisa kwaphela umshade emzini wasemhleni wakhala umfana ngikhumbula baza ngogcina sangikunika umphambo sibira wakhala umfana wathi Shembe wena ubani uthi mawuthanda ukungibiza umntanami awuthanda ukuthi idimoni awutshela abantu bethi idimoni kusizile awuthanda ukuthi ngumthakathi tshela phela abantu umthakathi uthi ngalayika ngenzo bethi uNkulunkulu nawe mawuthanda hlona abakushoyo kodwa lokho kuthanda wikho ilabe sathi ngalo sathi ke thina uNkulunkulu angime khonze ngosikhosana izulu amen